Solemnitas Sancti Joseph Salvete Sum Nelson Medina Ordinis Predicatorum Eces Lectio Sancti Evangelii Secundum Mateum Iacob genuit Joseph virum Marie de qua natus est Iesus CUI vocatur Christus Iesu Christi autem generatio sic erat cum esse desponsat mater eius Maria et Iosef antequam quam convenirent inventa est in utero abens de spiritu sancto Iosef autem vir eius cum esse justus et nolet eam traducere voluit occulte dimittere eam ec autem eo cogitante Ecce Angelus Domini in somnis apparuit ei dicens Joseph fili David noli timere accipere Mariam coniugem tuam, quod enim ea natum est, de Spiritu Sancto est. Pariet autem filium, et vocavis nomen eius Iesum, ipse enim salbum faciet populum suum a pecatis eorum. Exurgens autem Iosef a fecit sicut precepit ei Angelus Domini. Verbum Domini. Jacob engendró a José, el esposo de María, de la cual nació Jesús llamado Cristo. El nacimiento de Jesucristo fue de esta manera. María, su madre, estaba desposada con José, y antes de vivir juntos, resultó que ella esperaba un hijo por obra del Espíritu Santo. José, su esposo, que era justo y no quería denunciarla, decidió repudiarla en secreto. Pero, Apenas había tomado esta resolución, se le apareció en sueños un ángel del Señor que le dijo, José, hijo de David, no tengas reparo en llevarte a María tu mujer, porque la criatura que hay en ella viene del Espíritu Santo. Dará a luz un hijo y tú le pondrás por nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de los pecados. Cuando José se despertó, hizo lo que le había mandado el ángel del Señor. Palabra del Señor. Jacob de Egenesen don Josef don Andra Marías, ex ges Jesús, jolegómenos Cristos. Tú de Jesús Cristú, ge genesis en, neste estes metros autú Marías to Josef, prin es un el autús, Heurece engastri gastri ejusa ec pneumatos hagiu. Iosef de joan erautes, dica ios on, caime celon auten deic matisai, evoluce lazra apolusai auten. Tauta de autu encimecentos, idu, angelos curiu catoran efane autolegon, Iosef huios davit, Με φοβεθές παραλαβέιν Μαρίαν τον Κυναϊκά σου. Το γάρ εν αυτέ γενεθέν εκ πνεύματος εστίν χαγίου. Τέξε τα καί καλέσε το όνομα αυτού Ιεσούν, αυτός γάρ σώσεϊ τον λαόν αυτού από τον χαμαρτιόν αυτόν. Εγερθέις δε χω Ιωσέφ από του χύπνου, επόγεσεν χως προσέταξεν αυτό ο άγγελος Κυρίου ο λόγος του Κυρίου. Δόμινους Βοβίσκουμ, Βενεδίκατ Βος ομνίποτενς Πάτερ ετ Φίλιους ετ Ιησούς Χριστός.